Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sedulur. Untuk hari ini perkembangan Merapi untuk awan panas guguran ada dua kemarin itu, amplitudune 21 sampai 50 mm, durasinya 146 lur. Untuk guguran itu sampai pukul piro ya, pukul 1 itu banyak, mungkin lebih dari 20-an untuk guguran yang mengarah ke arah barat daya. Subuh mulai jam 2 itu wis mulai ngeledek ke arah barat daya. Jam 4 ya agak sinyalnya itu agak menggerigi dan suaranya gembluduk lur. Nek saiki saya rungokke saka kene iki. Asape sing aktif itu asape sing iki lur, sing barat daya iki. Tapi untuk peluncuran belum terdeteksi. Ya lur, semoga bermanfaat. Nanti kita liput kembali aktivitas Merapi selanjutnya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.